Dikenal sebagai burung yang sangat pandai menirukan suara burung lain, mampu berkicau sambil terbang melayang di udara. Inilah sebuah kebiasaan unik yang membuatnya semakin diminati para kicau mania. Dia adalah burung beranjangan yang banyak ditemukan di Asia Tenggara, termasuk Indonesia, Australia, dan beberapa wilayah di Asia Selatan. Burung ini biasanya hidup di daerah terbuka seperti padang rumput, persawahan, dan lahan kering. Burung ini bersifat teritorial, bahkan cenderung memilih tempat yang sama untuk bertengger ataupun berkicau. Harga burung ini pun bisa bervariasi, tergantung kualitas kicauan dan latihannya.